Yayınımıznı devam etemiz, ürmetli dostlar. Nevbetteki qısmımız, endi añlağanıñız kibi, subet olacaq, çünki studiyamızda musafir ve, elbette, güzel bir meraqlı mevzu aqqında laf yürsetmege kerektir. Keliñiz, endi uzatmayıq, çünki yayınımıznıñ soñuna da vaqıt az qaldı. Demek, başlaymız. Elbette ki, nevbetteki bir qaç daqqa devamında biz hayriye işleri aqqında laf etmege isteymiz. Bizim studiyamızda ise Qırım musulmanları diniy idaresiniñ diniy tedbirler teşkil etüv bölüginiñ yolbaşçısı Zenife Ablayeva. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz studiyamızğa. İşler, sağlıqlar. Episi er şey güzel, sağ oluñız. Biraz keç qaldım, onıñ içün bağışlarsıñız. Yoq, daa keç qalmadıñız. Keç qalğanıñız bu saat doquzda kelmesi demek. Siz demek Hayırlısı, demek Yani, yetiştirdik. elbette, yayınımız devam ete, demek ki, er şey yahşı. Bir acayip bir tedbir aqqında, daa doğrusı hayriye aktsiyası aqqında laf etmege isteymiz, Merametlik lâlesi. Tafsilâtlarnı bizge aytıp beriñiz, nasıl bir aktsiya ve onıñ esas ğayesini bilmege isteymiz. Aslında, merhametlik böyle hayriye aktsiyaları aqqında aytacaq olsaq, bilemiz ki, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi, yani müftiyatımız daima endi böyle hayriye aktsiyalarını teşkil ete ve ötkere. Ve bilgenimiz kibi, 2009-ncı senesinden başlap endi bu hayriye aktsiyası devam etmekte. Amma bu sene biz biraz böyle yenilikni kirsetmege istedik ve Menim yardımcım ile, Gülnara İlyasova ile biz böyle bir hayriye aktsiyanı teşkil etmege niyetlendik, yani balaçıqlarnıñ el yapma işleri de bu aktsiyada iştirak etsin diye. Demek, yani balaçıqlar, mektep talebeleri, olar öz ellerinen böyle meraqlı, acayip şeylerni yasaylar, yani lâleçiklerni ve o şeylerni bizge ketireler ve bu bu şeylerni biz, yani insanlarğa, bu hayriyege qoşulmağa istegen insanlarğa, yani taqdim etemiz ve olar ise öz isselerini qoşalar ve işte böyle yardımcı olalar. Maşallah, pek meraqlı. Bu qısqadan. Elbette, balaçıqlar şu lâleçiklerni nasıl yapalar? Bir oca ögretemi, belki de bir master-klasslar keçirile? Aslında, ocalar, bilgenimiz kibi, bu balaçıqlarğa yani vazifelerni berdiler ve bu hayriye aktsiyanı bizge ötkermege aslında baş şeer memuriyetiniñ başı yardımcı oldı, Yelena Protsenko, ona da minnetdarlığımıznı bildirmege ister edik müftiyatımıznıñ adından, çünki bilemiz ki, böyle Aqmescit şeerinde böyle hayriye aktsiyanı ötkermege tek diniy idare yalıñız yapamazdı, çünki bütün mektep talebelerini bu yerge biz davet ettik ve olar böyle vazifeni alıp, yani öz ellerinen, işte özleriniñ körüşine köre, bazıları resim çızdılar, Afsus ki, bugün ketirip olamadım o eşyalarnı, çünki biraz keçke qaldıq, aytqanımız kibi, amma kene de pek çoq şeyler endi keldi müftiyatımızğa ve çeşit türlü şeyler, mına, meselâ, böyle elyapmalar da bar ve işte bu hayriye aktsiyada, men bilesem, er bir iştirak etmege istegen insan qoşula bile. Aslında bu aktsiya ne vaqıt başlandı ve ne vaqıtqa qadar devam etecek? Hayriye aktsiyanı biz bir ay devam, bir ay evelsi, yani ilân etken edik, başlağan edik çalışmalarımıznı ve mına şimdi dekabrniñ onundan 26-sına qadar bu hayriye aktsiyası devam etecek ve çeşit türlü yerlerde, yani em de torgovıy tsentrlerde, satış yerlerinde, em de Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde, ofisinde ve bizim imamlarımız da buna qol tutacaqlar. Bu şeyler darqalacaq ve insanlar satıp, o eşyalarnı alıp, işte, öz isselerini qoşacaqlar. Yani bir belgili fiyatı yoq şeylerniñ. Yani bu hayriye aktsiyası olduğı içün er bir qoşulmağa istegen insan, issesini qoşmağa istegen öz körüşine köre ne qadar Bermege istese, o qadar da bere bile. Amma añlağanımızğa köre, balaçıqlardan ğayrı, başqaları da şu aktsiyağa qoşula bileler. Bu nasıl ola? Yani, meselâ, men de mına bir öz issemi bermege istesem, başqalarını, başqa balaçıqlarnı nasıl davet etmege mümkün? Yani, o balaçıqlarnı mümkün davet etmege, olar şeylerni yapa bileler. Resimlerni çıza bileler. Ya da, mına, bilemiz ki, içtimaiy ağlarda biz böyle bir auktsion şeklinde de keçirecemiz bu hayriye aktsiyamıznı ve bu işke biz böyle endi professionallarnı davet ettik, yani el çeber insanlarnı, bazıları fes yapa, bazıları böyle elvanlarnı tike yaraştıra, lâle sürette, işte, onıñ içün biz olarnı da davet ettik, olar bizge memnüniyetle qol tuttılar ve, elbette ki, razılar, azırlar endi bu aktsiyağa qoşulmağa ve. eşyalarnı azırlaylar ve birazdan endi auktsion şekilinde böyle içtimaiy ağlarda, Instagram olsun, Feysbuk olsun, bu şeylerni çıqaracaqlar ve satlığa, işte, qoşulmağa istegen qoşulacaq. Elbette. Şimdi bu tarafnı da almaq kerek ki, yani toplanğan paralar nasıl bir maqsat ile darqatılacaq? Yani belki de bir mahsus bir yer bardır endi. Elbette ki, bar, çünki, aytqanım kibi, Merhametlik bizim hayriye aktsiyamız endi bayağı yıldan belli devam ete ve, işte, faal iştirak etemiz bu şeylerde. Bir çoq insanlarımız, muhtaç insanlarımız bizge muracaat eteler yıl devamında ve olarnıñ arizalarını biz toplaymız ve soñra ise yarım yılda bir kere, yılda bir kere, işte, toplanğan miqdarını, ne qadar para bar, o paralarnı biz o insanlarğa dağıtamız, yani olarnıñ hastalıqlarına köre, bazı insanlar bar, pek ağır hastalıqları, balaçıqlar, eñ evelâ biz olarğa diqqat ayıramız, balaçıqlarımızğa, ve elbette ki, olarğa baştan o paralarnı beremiz, soñra ise, işte, böyle reabilitatsiya keçmege istegenlere de soñ, yani paralarnı darqatamız. Mına bugün de bugün bayağı arizamız bar, mına men bilgenim kibi, 20 ariza bu DTSP hastalığından balaçıqlarımız, 40 ariza bu böyle ağır hastalıqlar. Keçirgen balaçıqlarımız, onkologiya, işte çeşit türlü böyle, şeker hastalığı olsun. İşte bu balalarğa biz yardımcı olmağa tırışamız. Ve bilgeniñiz kibi, lâle çeçegi İslâm dininde pek böyle acayip bir yerni almaqta, çünki Yüce Rabbimizni ifade ete. Bilemiz ki, qatmer gül, bu Peyğamberimizni ifade etken bir gül, lâle ise Yüce Rabbimizni ifade ete ve İslâm dinimizde eñ evelâ muhtaçlarğa yardımcı olmaqtır, yardım qolumıznı uzatmaqtır. İşte, biz de bu fikirni alıp, böyle er istegen insanlar issesini qoşsun bu hayriy işke ve muhtaçlarğa yardımcı olsun diye böyle bir imkân yaratmağa istedik. Ve bütün yardımcı olğanlarğa da men minnetdarlığımnı bildirem. Demek, 26-sına qadar bu aktsiya ep devam olacaq. Devam etecek. Bu eşyalar yani darqatılacaq ve insanlar, istegenler işte satıp alacaqlar olarnı, öz issesini qoşacaqlar. Soñra ise 26-sından soñ biz bu paralarnı toplaycamız ve soñra böyle bir komissiya tizilecek ve o paralarnı toplap endi sayğan soñ, yani baqacamız arizalarğa köre, Angi bir bala daa çoq parağa muhtaçtır, diagnozına köre, ve böyleliknen biz Yañı yıldan soñ, qısmet olsa, balaçıqlarğa böyle küçük bir tedbir yapmağa isteymiz, bayram tedbirini, ve o balalarğa, işte, az olsa da yardımcı olmağa. İnşallah, Alla yardımcı olsun siziñ işleriñizde. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün ve, elbette, böyle kibi merasimni yaratqanıñız içün, elbette, çoq sağ oluñız. Ve, elbette, er daim studiyamızda bekleymiz. Çoq sağ oluñız. Muvafaqiyetler tileymiz Sağ sizge. oluñız. Ürmetli dostlar, yayınımız soñuna yaqınlaşa, soñki qısmımız siziñ diqqatıñızğa.